Ite hodún faragal baijja de, faragal, faragal. Ite hodún itarar bútore, hodún neppa cong gore de, neppa cong hoile ki hobo ne? Kene ikká hoibo, kene ukká hoibo, sutiya gori dibiya. Taplong ade Kukaingor mesal der, MND mesal der, Rakhaingor mesal der, hode zar zar nemeli adde teti iriya, hengoi to zar diri. Her bútore Rohingya hodde iba yo. Homa firi zodi furi gile zoggoi, dubi gile zoggoi, piyassi gile zoggoi. Hín ítarattú no lager. Ítarattú lager de ki Rohingya lumiyo. Ítara Rohingya. Mane, tóile baáre asé de híinor, hí ruhumot asé de ítara yó hoóde Rohingya, Rohingya gonsong ókkol. Ítara foicá gorí lanjong ókkol tuaibó de. Ítara foicá gorí ókkol saibó de. Ítara foicá gorí ókkol saibó, ítara Rohingyalla ítara zasé mani. E kucít goríbo hoódde hotá yían eriya. Yían hoitó saádde íte adikká. Buijjó né? Toi tuáñra tarátti buzá gorí íte hoódde fodún kerem muruk gorí fozar lagai dedde. Kerem muruk gorí ikkátáni ikkátáni fozar lagai dedde. Íte óilde uggúa Cam rinur, uggúa Cam lumiyo. De Thailand ottú giyé de. Íte Yurupot táke. Buijjó né? Yar agottú Rohingyalla bicí deng maijjil. Zettór mazé Rohingya Salvation Army Mogore zappure marer, ure Yurupor mazé uitará ekkána gorí zettór mazé Mogor fait, na tafaki hotá zettór mazé hoiyé, oi itará, uitará aro uidde deri. Mogor fatire, Tapolong fatire, ukkar fatire, ikka fatire. Zar zar nemele tete hoódde hotá yían eriya. Hín hotá lamba. Atfaine itar hotá híndilla ya, hín se dibe der. Hono luwa zade hotá no, hín hodún uitarar uzu, bugda bazar uzu tani adde hotá hoddúa. Híndilla ari. Te hotá hín hoi faribo deri. Hín modde kessú asor no óibo. Her hotá óilde ki, Mog zasé, Mogottí tagot nai de yían ítarar hotátti buzá zar. Mog nang nai no óibo de yían ítarar hotátti buzá zar. Rohingya appuye gonsong ókkol óde Rohingya fati óde military loi mili maribo, óde tuáñrare óde uitará Tapolong fati óde itará loi mili uitará maribo, zar zar nemele óde tete. Heng óde saádde miya zuwa kerem muruk gorí. Hotá enne? Hotá óilde híndilla ya. Toi ítara hoi faijjé beggín. Ítara hoi faijjé. Mog duk fadde yían, Mog moredde yían. Hoi faijjé. Toi duniyar mazé Mogottí zasé honikka nai de yían, zasé híte hoi faijjé, duniyaye hoi faijjé, beggíne hoi faijjé, Mogottí nai, Mogottí Yurupor mazé hang goré de lobi ola honikka nai. Mog keéngorí soille héngorí hoódde lobi ola yó añárar koum accíl de, keémottí taráre sáñti dil de yó Mogore añárar koum, hé añárar koum moijjil de diya. Hín zettór mazé alok gorí bóle Bangladecór mazé ekkána gorí Bangladec zettór mazé alok ói giyé goi, Mogottí ar keliyar ói giyé. Decór bútore asé de ikká uikká zasé, tarár bútore mica hotá, fica hotá, propaganda hodún solor diriya. Ere añára Rohingya Salvation Army ttú hoi diyé, gelde haliya. Ingilícor mazé adde Bormicot. Ítarattú kiccú nai, ítara aiccá mazé ma. Yián Arkan district héng hoi dua. Yá baade yó yián zettór mazé ainno. Yiánor mazé ki hoi diyé de? Era boddi Today News ottú tare interview goijjé de, híte Muslimor babote hoi deháiye de. Buijjó né? Te híte o line, o sucor uore hoi dehár. Híte dec kobza goijjé, dec banaiyé, híte dec loi felaiyé, híte government boinné. Yían ekkán zasé hítar tolaingor sucuriya. Tar decótta koumore fúnar diri, óito fare mane military fúnar. Híte hókumot boinno hoódde, hítar zobanottú hotá yían mazé clear hé hísab gorí hotá yían héng hoódde. Buijjó né? Hotá né, yían clear. Toi here hín hotá hoódde mui policy loi hoór. Te tuáñrar bútore de policy ekkán uddú nai. Tuáñra ziyán buzó, yíanoré añí monti tonselin gorí do. Híte Myanmar bútore Muslim attá uwá héng hoódde. Te itarar bútore hoódde dec hoódde yíanolla hoódde tan hoddúr asé, furani hoddúr asé, hoddúr teika asé héng hoódde. Buijjó né? Hoddúr ador diya muhábbot asé dec yíanolla. Híanor hísab gorí añárattú buzí sai, híanor uore zasé mani, báfi za foribo hoódde muúmikká héng hoódde hotá yían. Toi yían honor mana ki? Muikká lamba hotá hoitó no saám. Híte añáráre ócuk goron, híte añáráre ócuk gorer. Híte añáráre Musulum lumiyo buli hoi adde dec yíanolla ador doya hoddúr asé héng hoddé ói tákile. Híte decór zaga híanor tamada boinne, Ongrice boinne, zobin yían te kobza goijjé, te hókumot boinne, híndilla nuaiyíra. Ín buzíbolla hanor bútore golai buzíbolla ín kucíc goró. Híyan ya hoóide hotá no, ín deri óiyer, ín gom gorí deri óiyer, ín hoóide hotá ín. Te híyanoré bídiyo loi aidde kiyólla tuáñra engori duñror. Ekkán honímikká ekkán leká tákar mazé zasé, tarár uottí, tar gonzor mazé lekí diyé dé hotá híinor uore zasé. Híin alluaik leká no ni, híin alok leká no ni, hér honó taríko no lekó. Te hóbor hoñtté ar tuáñrattú monot nái. Hotá né? Te matá furi furi onorá hoi faro né? Tension bicí. Social mediar mazé onorá kiccú no dekoró, báfiye no zanoró, ki goródde ín sukíyo, tuáñra kiccú hoi no faror, sirif gurubor bútore kiccú hotábattára hoódde ín fúnodde riya. Mui óile yían hoói tuáñrare, ikká hoilé tuáñrar dilor mazé bezar aibó bolla. Hoitó mone no hoó, mazitó mone no hoó, kiyólla hoilé. Ki hodún añárar bútore zasé solodde, current situation inor uore zasé. Kome, añárattú zeddúr gorá foittó, eddúr añára gorí no fari de kiyólla, añárar bútore foraleká bicí homonor zoriya, buzá homonor zoriya. Hétolla, mogor lekin tarforeyó, ARSA ye zasé zeddúr añárar zobinor bútore hímmot gorí, tonzimoré banale moómikká soli aiyér, e sere rasta muka hé ekkán be asé dé. Tar kessú zasé tura mura social mediar modé zuab diya foré dé, tará zuab der, zeddúr zuab diya foré, búk lager, héddur adá firi wa oddiri híndilla oddiri ya, búk de fura sa laiggé. Tóile bát zodi adá firi hádde óile, añáratte fet bóribo né, no bóribo to híndilla oddiri. Tóile yá yó zasé, añárar bútore, ebbere añárare uaicce raikké, maijjé dóijje, meri loi félaiye, zobin loi félaiye. Tará bútore Mog hoódde ibáye zasé, añárare zasé, hondilla hondilla goijjé dé, ín zasé añárar koumot bútore ehsas no de kiyólla hoór ni, buzí no fare de kiyólla hoór ni. Añárattú komonor modé foré dé hín, komon goré dé hín, hínoré zuab de dé hínoré foraleká bicí hom. Honíkkáre hom de no, beggúnoré. Hínoré bicí hom. Te híyan loi fira háiye, híyan loi zobin eri diya foijjé, híyan loi yadde meri eri diya foijjé. Te homte hom beggún eri donor baade yó, fira tira hái baade yó, ziín fous boinná añárattú zobinor fous, e fous inoré zasé hoóñri dóri, marir dade hoóñri dóri, beggún ekkattha ói adde zasé, fouse zendilla kucíc gorí aiyér zobinor bútore, híndilla kucíc gorí zodi beggún miltam, añárar bútore dur mosola no óito. International community-r bútore yó sailé añára successful ói fari de ér bútore. Híin ó kéla. Buijjó né? Hítara yó kéla. Te hítara yó kéla de hísafe, taite Mog loi sáñti di koumoré yó zasé dóngco gorá faiyé de hísafe, híyanor mazé yó gól hái baade yó zasé, tura Mogor bútotti zasé, niyoli zai international, social media mazé kessú ham gorí aiyér mattor Mogottú bór fori giyé. Onorá sukó dehódde no ni. Te kiyólla nizor koume, nizor zatiye Mogor sáñti di nizor koumoré mara faiyé de hétolla. Híyanoré hoi fari baade, iín te ekkána gorí uñci óibolla zati buli hoi hénko international community-r mazé kessú aní gorí gutaiyér ar Mogor uore bór foijjé. Moge ekok ki goijjé? Añárar uore ammú zeya saga ókkol, hotá ókkol, sanction ókkol, boóut dilla propaganda ókkol social media mazé cúru gorí diyé. Te híinoré zuab dibolla añárattú manúic social media mazé fodiya foribo. Kemor mazé ek mosolla. Hé, kemor mazé hodún. Hore sairgó fañssó manúic loi hodún, o fati, e fati, e fati, ki hodún gorá cúru dóre, ikká hodún gorá cúru dóre, ikká hodún leká cúru dóre. Mog bagir fúañti sáñti di tom bosóttiya, ehón kessú, ehón ekkána gorí zasé, fissá giyé norom óiye de kiyólla hoór ni. Ó military loi Mog loi against zarua. Military loi Mog loi against zaibo de hétolla, Mog ziti no faribo de hétolla, manúic iín zasé, against óiye. Manúic iíne ekkána gorí zasé cúa gorí diyé, noóile tom bosóttiya zindigi bór support gorí gorí tákito. Tom bosóttiya support gorí gorí tákito. Tene tom bosóttiya support gorí gorí e zinis iínor uore zasé itará, kéla kéla tákito. Zettór mazé military-ye fusí marer Mogoré, Mogottú ehón zaga nái ba Mog zero-r uottú zero boni giyé goi. Mogor hálot hóraf ói giyé. Te ír uore híin adde, kemot asé de híine, Mogoré support goille zasé itará ekkuare zindigi bór duniyattú hótom ói zaibo de sukó dekér. Kiyólla? Hítarar mustakbal hóraf, hítara muúmikká gorí aiccé de Mog loi mili ham híin zasé, ekkán de gom ham no, tará Tará hótom ói zagói de, zan hótom ói zagói de, endilla ham ówa. Ótoba ene, te hín sugóde to dekér, itará ekkána gorí ehón sodobodor gorédde hín, Yurubor hín adde, añárar koumor hotá amode Yurubor hín adde, kemor híne fissá giyé de. Hóde ARSA loi milir, fálana milir, dosana loi milir, héngora cúru dóijje de. Kiyólla? Hín hálote mojburi dua. Noóile añárar koumoré becbát, tómbun tabbun uda, tómbun nebbun uda duk diyé de, er bútore kemor manúic bútore asé de ítara adde, Yurubor ítara, Mog loi mili. Buijjó né? Toi hétolla hoitó zamodde zinis hín, military zettór modde Mog loi adde zasé, uggúa no óibo de sugó dekér, yián itará hálot hoi faijjé. Tóile hókumot dec to military átor modde, hókumot dec de military átor modde, power de military átot, te Mogoré de engori marer, inte añára ARSA ye marer. Te ítara PTA loi, ítara Tolaingor fati kule guzorot de no ni. Te military loi de, military kela hote ARSA re no marer, bana baki kela hote marer mane ki? Híyan di tará woi fensa gore de ki ARSA loi de military loi goi guzorot de no ni. Kela Tolaingor modde hotá ai zagói de híndilla tuwa, híndilla aiyó, maincé biccác gore de híndilla wa. Te ene Tolaingor modde ai zagói híndilla. Kela military zodi ARSA re no mare dile, Mog bagire mare dile, to Mog bagi de gorédde hár goti, kintu military duniyar lobir kanunor kélaf. To zodi military action no lode tákile military uore sanction aibo. Híyan no báber uwa. Itará ki goijjé Moge, ARSA loi adde Mog giyale military loi hote itará fufong asé, héngori itarare gutai de. To itará sede bede roi zagói, ehón matá tension ói zagói. Oinno Tolaing fati asé de itarattí. Inore buza foribo. Ótoba ene, tóile yá yó, ARSA din bodin zettór modde mumikká holla tuli uri aiyér zobinor bútore, tóile itará ki goijjé hoilé, zin Yurubor modde hodún asé, kemor modde hodún asé, itará de asé, Mog bagile sáñti di, aijja bosór, 3 bosór, 4 bosór zatir monti, oñl tuli zobane, kemor lami ekkuare, buzí de, ze manúice maijjé, manúice inke Mog bagiye gaga maijjé de niki? Rasta hone gorí diyé, support hare hone goijjé? Gorí Mog bagi sáñti hone diyé, diya de Mog bagi rasta yián fai kengori koumore maijjé. Yián de hone ki no ho? Foila sáñti nizor bútore hók aite, zankari dite, hotá hín hua foribo age. Tor híba koum ói fare de, híba zati ói fare de, híba Rohingya ói fare de. Hín no hoi bana Mog bagir gar bori dile yó no óibo. Yiáno kéyal goijjó ekkán gorí. Te ehón thaimor modde zettór modde military Mog bagire accá bacá yián gorí zettór modde plane ura urai gór bari beggín hótom gorí féler, te uitará ki goijjé? Ó ma, añára de Mog bagire sáñti dilam, Mog bagi de fúrai zaibó goi, Mog bagi de ziti no faribó. Last modde hoóde añárar gar uraibó bálla, añára ekkán gorí norom ói zaigói buli hoi, koumor muúntu lesur ói de goli adde, koumolla ham gorír buli hoi dahádde. Ehón só andóile. Mog bagi ekkán gorí, mumikká ekkán gorí, taza ói uri aiccó, zap fúraibo ati no kemor hín adde. Tóile mujahidor abas hoddin, zindilla asman adde zobin alok, híndilla alok. Mui tuáñrare hoitó sañdiriya. Mujahidor hóbsurot, mujahidor abas, mujahidor surot, mujahidor zoban, mujahidor zasé, galar zobanor boyan. Ín zobin loiyó no miya, aboháwa loiyó no miya, suj loiyó no miya. Sída mujahidor abas, alok abas, alok suj, alok boyan. Mujahidor abas endilla alok sáti ni olode, ziba mujahid tonzim sóihi torika loi adde soli zaibo, nizam thík óibo, mujahid mumikká bari faribo, mujahid mumikká zasé, torki óibo. Híyanor ekkán sabut. Hontí óde, zindilla ehón mui tuáñrare asman adde zomin banaiyé, asmanor mazé zasé, honikiyar Allar hókum baade ar honikiyar loi taluk nái. Zominor mazé insán táke de hísabe, ziba mujahid bone, híba mujahidor zobanottí ziba alfaz niyole, híba mujahidor zobanor dilla, ande insánor zobanor dilla hoi fariba, mujahidor zoban híba alok. Zoban híbattí buzí faribá de kessú tuáñra ki héen hoilé, ó, no ki? Sóiyi mujahid, sóiyi zomat, sóiyi asmanor mazé foóñse goi de abas. Ei mujahidottú niyol hoódde ín zoban iín eriya. Añára Cék Burhán sábe boyan gorédde ín. Mui tuáñrare hoitó saindé yián ki, yián tarike hotá noó. Mujahid buli hoi tarik gorór modde noó, saiyó atin. Sóiyi dilor geherair bútottú hoó zar hotá iín. Mujahid buli hoi tarikor uore, zasé añárar mujahid ólla tarikor uore hotá modde noó. Mujahid ólla añárar tarik gorón noó, dua gorón. Mujahid ólla dua gorón, tarik gorón noó. Ze honó zagar mazé, ze honó midiyar mazé insán hodún tarik ólla hotá hoó, koumor sapot goré, hín añárar dilor bútore náiyo. Buijjó né? Yá ze mujahide zobanottú hotá ókkol niyole, híinore gom gorí kéyal goijjó, amol goijjó onora. Mujahidor abas alok. Duniya loiyó nomiya, koum loiyó nomiya. Buijjó né? Duniya loiyó nomiya, koum loiyó nomiya. Duniyar zobin loiyó nomiya. Abu habar loiyó nomiya. Mujahidor súc, mujahidor alfaz alok. Sída hítarar abas sirif asman loi talukat goré. Ótoene indila strong, indila sokto, indila zasé legal abas ó, ze abas Allaye fúne. Ze abasor zoriya Allaye fúne, hé tonzimor foikam adde, hé tonzimor nezam zindigila thík tákibo. Híbare hoódde mujahid. Híbare hoódde mujahid. Híbare hoódde mujahidor abas. Mui Allah taallar cúkur gorónor baade onorar commander ziín asó, zasé tonzimore nezamor uore mujahidor abas loi muúmikká zasé monti anewala nosol uddá zasé torki táibo hoódde zinis yián, torki óibo hoódde zinis yián, nezam foikam mujahid táibo hoódde zinis yiánor abas aziya onorattú niyolodde yián. Onorattú niyolodde yián. Yián ehsas óiye de ki, añárar tonzim ibá Rohingya Salvation Army zindigilla uggúa Rohingya zatilla adde koumolla zobinolla uggúa zasé kiyamotor uggúa, Rohingyar zasé, Rohingyar zatilla adde zobinolla azadilla uggúa kúñça boinné. Honódin ar tonzim ibáre zasé fúrai no faribó de yián. Tonzim ibár bútore eddúr borkot óiye de, Allaye eddúr borkot diyé de tonzim ibár bútore eddúr borkot ói aibó de yián onorar alfazottú buzá za. Onorar alfazottú sáf sáf gorí mujahidor abas niyolodde. Koumiyoti, koumor abas no, zatir abas no, insanor abas no, sirif mujahidor abas. Sirif mujahidor abas. Toi óito fare Allah summa Allahu taala zasé mujahidor abas hoódde ín zasé, hár alem ókkole, hár ulamaye keram ókkole Pakistanottú hoódde asé. Mujahid hoódde ín ki zinis, mujahid keéngorí bone, mujahidor abas ki? Hín añára beca beci knowledge gorí, beca beci studying gorí. Ótoene sóiyi mujahid nizor Rohingya zobanor mazé onora zedún boyan gorór, zedún strong gorí hotá hoór, zedún zasé, onora nizor kaida torikare, kanunore, nizor zasé zatilla adde zobinolla zedún mehénnot gorí zor, híyanor uore zasé tuáñra boyan, hotábattara boyan goródde yíanor mazé abasor uore tin yián buzá de ki indila strong, ze strong abas, mujahidor abas asmanot foóñser. Zobinottú tiyai doódde abas ín koumor dilor modde buzí dibo de ítara sáf gorí buzí faribó, ín mujahidor abas ín asmanot foóñser de yián. Híinore hoódde mujahid. Te abasor zoriya hoi fari de ki mujahid bone de keéngorí, toi mujahid bona foribó de keéngorí, mujahidottú sola foribó de keéngorí, mujahidor abas uwa foribó de keéngorí. Te abasottú ekkuare clear ó. Toi hétolla zati hoóde ítarattú koumiyotire banaite azadilla buli mujahid bona fore de kiyólla? Mujahidor abasottú yián foikam ó de ki, yián abas niyole de ki, abas ibá kiyór abas? Ibá hon sistemor abas? Abas ibá hoór uddá foóñser goi, zobinottú aide didde abas. Abas ibá zobin loi miler né, merir loi miler né, koum loi miler né, hár zati loi miler né? Tóile mujahid bononor mana ki? Mujahidottú mujahidor abas niyole. Mujahidottí mujahidor abas niyole de. Yián hoódde mujahidor foigam. Yián ammá ar honó lofzó no aiyé de ki, ibá zasé koum ne ki de yián. Hítara mujahidor sára ammá de zindigi lá táki goi. Hítarattú abas niyolibo de yián asmanor laiggá abas. Hétolla duniyar mazé yián forisoy ói zagói, mujahidor abas zedibá zobanottú niyole híba. Zasé insanotor dilor mazé ehsas óde ki mujahid sóiyi abas niyole de ibá mujahid, ibá zindigi ibá tiki tái faribó de yián. Ín Allar Kuranor nezam. Hétolla mui onorar báiyain beggínolla dua gorómor, añárar commander, ar zedún commander ókkol asó, ar zedún commander ókkol asó, onora boro boro commander tónor baade yó, onora boro boro commander tónor baade yó, onora boro boro commander ókkolore mui yián hoómodde, onora gáñti loi cúñza gorí, bodyguard ókkol loi cúñza gorí, onora boro boro commander ókkole táiba de zagar mazé tákiba, commander homor mazé añárattú 36 zon commander ówa foribó. Mui yián hoitó sam onorare, yián hoibar hotá mottú age beci deri accíl, mui aijja yián clip yiánor mazé hoi diyum, 36 zon commander ówa foribó. 36 zon commander ore onorattú engori sala foribó, zeengori 36 zon commander ore onora boro commander ókkole hítarare engori bana foribó, engori cíkka diya foribó, zendilla fuaindore tara monti, tara command di rakí fare, soli fare, cúro cúro commander ókkole. Yián óilde beca beci ekkán kaida torikar bútore, ar zobin soli faribó de bútore, ar fuaindore command di soli faribó de bútore. Hétolla beci zorurot de ki 36 zon commander bana foribó de yián, hár zagar mazé cúro cúro commander ín fuain ókkol loi, fosol ókkol loi táa foribó. Here beggín commander híbar zorurot de hétolla, híbar order zorurot de hétolla, híbar zasé foigam zorurot de hétolla, híbar hotá manibálla kanun zorurot de hétolla. Tóile ínore beggínore milai onora boro commander ókkolottí cúro cúro commander, 36 zon commander ínore command di zana foribó, duty di zana foribó, ar hár zagar mazé full gáñthi di zana foribó, hár zaga ziyán commander giyé híyan mazé zaga yián kobza gorí táa foribó, híyan mazé zate tuáñrare hóbor battara zanai fara foribó. Kintu zaga ekkánor mazé gáñthi loiyí, gáñthi híyanor mazé añára así, híyanor mazé zasé añára kobza goijjí, here ducmon no aibó buli hoi no faribá. Hámaká ducmon de aibó. Here onorattí full guard loiyate onorattí táka foribó, bor commander ottí, cúro commander zi manaibá hín patrol party. Hínore zasé patrol banai sob somoi raká foribó, dure dure zagar mazé gáñthir mazé zasé tarare fuain loiyate command di tarare fuañti fuain ókkol diye ra foribó. Fuain main no hában, fuain sodo bodor no gore fán. Commander hítarattí ítarare zana di zana foribó, ítarare buzá di zana foribó, ítarare cíkka di zana foribó. Beci zorurot commander. Toi ene hétolla commander beci strong óiye goile fuain beggín strong ói zaibo goi. Commander ókkol beggín strong óiye goile zobinor foundation strong óiye. Zodi zobinor foundation strong óiye goile commander strong óiye, commander strong óiye goile force strong óiye. Force zodi strong óiye goile ói táki dile óile manúic bonibo de hí no. Zobinolla de merilla, azadilla kamiyab. Kúñra norom no óibo ar. Beca beci zorurot de commander, commander beci hók ówa foribó. Fottí zon. Fottí zon. Commander hók óiye de ói tákile, commander sodo bodor no gore de ói tákile, fuain beggín thík tákibo. Toi ene, toi zobin meri azadi hásil goitte kuffare añárálla bol gorí tiyai no faribó. Special, mui boro commander beggínore homor, special añárattí commander borogín. Borogínottú cúrogínore engori talim di zana foribó, engori banai zana foribó, hár zagar mazé sekkain fela foribó, hár zagar mazé party fela foribó, hár zagar mazé duty diya foribó. Cúro commander hínore engori strong gorí bana foribó, hínor zoriya ducmon kinara ai no fare. Hítarar zoriya, hítarar zasé saksair zoriya, hítarar hókuku zasé imandaror zoriya fuain strong ói tiyai fare, ar fuain strong ói goriyate hítara fuaindore banai fare. Ar goli bode fuaindore zasé hítara kanun ín loi salai zane. Ar fuain borbar zoni nai. Hétolla 36 zon commander zin bana foribó añárattí hín commander zeddúr asé, héddúror mazé demak ola, siyasot ola sai, elom ola sai, commander ókkol banai feli, fuain ínore imandaror bútore cíkka di, Manúic inore fos loi adde haddo haddo zagar mazé añárattú hámaká commander or beci zorurot. Dec azad goron, decor koumiyotor uore tákon, seksa imandaror uore tákon, mujahid tiki banon, commander or beci zorurot. Hétolla commander ókkol zedún asé edún bano. Onorattú zedún commander asé edún bano, boro commander ottú cúro commander bana foribo hámaká. Ek niyot, ek iman, ek Allah Rosulore sini, ek rastar uore. Hétolla zobinor bútore ziín onorar fos beggín asó, ín beca beci commander or zorurot. Kala dece mujahid, nezam thík rakón commander. Fuaindóre salai zanon commander, fuaindóre bácon di zanon commander, fuaindóre training sikai zanon commander, fuaindóre share gorai fai zanon commander, fuaindóre mukabela gori fai faron, zase kafer loi commander. Hétolla himmot kodiyan honodin hárai no fariba. Commander beci zorurot, beci strong ówa fore commander hodin. Hétolla nezam, honodin mujahidor nezam, hone kiye, hone fattore, hone fare, hone saigore aiyadde lari no fare. Hás gori añárar nezamor bútore añárar commander. Mui tuáñrare yián hoódde far uggúa aiyadde tuáñrare laribolla hone cókti nai. Commander beci strong óiye engole. Yiánore hoódde mujahid, mujahidor party, alhamdulillah, muúmikka zindigilla thiki. Rohingya Salvation Army ttu gelde haliya hoiyé dé re. Evidence mazé zaze maikar abadori sein le goijjé dé re Borma hotár mazé pin pin ten ten sungsa goijjé dé Mogore. Yekka accán bal tama engo idua. Yekka accán bal tama lumi okkol. Yián tuáñrar dec no, tuáñrar zaga no, tuáñrar meri no. Tuáñra hodún onno decótti goli adde zaze tuáñra accán ba gori lumi o teppiya mu. Zete doliya zati asé, ete doliya zatire tuáñra teppiya gori mare hodde hodde iba tuáñra. Tuáñra accán ba okkolore añára táito no diyum. Yián óilde Rakkain Pinir nam uddá no dóro no. Yián óilde Arkan State. Mui onorare hoidé amodde ki hoidé, yián Rakkain Pinir nam uddá no dóro de, yián Arkan State. Átiyar dóri baade fos óiye no nize baze, kiyal goijjó, iín koumore hoidé amodde. Yián Arkan State, yián Rakkain Pini no. Mane, tuáñra accán ba okkol, tuáñrare no raikkúm añára ere. Tuáñrare añára hótom gorí felaiyum. Pin pin ten ten sunsa goijjé tarare. Ar tuáñra, tuáñrare añára ere hótom gorí felaiyum. Tuáñra zobin no, tuáñra dec no yián. Tuáñra accán ba okkol, tuáñra lumi o teppiya mu zete doliya zati asé, ete doliya zatire tuáñra maror. Here bútore. Tuáñra KTA thaimot dhohó diba, Arkan Rohingya Salvation Army KTA thaimot dhohó diba. Gura koumolla, gura zatilla. Beggínolla hemayotor mazé beggín así, ehóno así, muúmikka así. Honodin accán ba okkolore hoódde hínore, lumi o teppiya mu gori manúic maredde, manúic fati hínore, accán ba okkolore hínore honodin thaim o diya no zaibo, zaga o diya no zaibo, meri o diya no zaibo. Itarare añára sáf gori fúrai felaiyum. Demand fúrai giyé, Ingilíce to, Bormís zobanot to. Pin pin ten ten chungsa. Accán ba ti go channel. Akong, lai thome, lai teme, mira county go. Na, the Arkan District, the Rohingya Salvation Army. De niya Rohingya Salvation Army niya, Rohingya lumio niya, hengo dua. Ato na? Yián Rohingya zaga, Rohingya zobin. Yián Rohingyar Arkan State. Hé? Muang, tar bade Muang Khai, Muang ki hoi diye, amar to fora dar giya. Murung óite, Daina óite, Borgo óite, zete dilla lumi okkol asó. Ete dilla lumi ore thaituang gora dar. Itarar fúañti horóde no táikko, itara lute tama. Itara accá mata ma. Itara zase zobin no, itarar meri no. Itara tuáñrar maa boinore beggúnore hár koumore zena de zulum gore de koum ibare añára hótom goijjum, en gotte hotá yián clear sáf gori diye.